qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi bid-dharain amin wa bi sanadihi fa qala a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du fa yaqulu ahkarul wara Abu Hamid Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif bin Mahmud Al-Banjari afa anhu wa an walidayhi wa an jami'il muslimin rabbahul bari. Wa aqulu wa 'alallahi tawakkuli la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Pada pembicaraan yang telah lewat bahwasanya sempurna paham usuluddin, ilmu usuluddin itu dengan paham 8 perkara. Muliki nasikan. Pertama, hafal sekalian akaidul iman serta maknanya bahasa Melayu. Sabigi-sabigi, wujud, kidam, baka sampai akhir. Hafal. Dan hafal artinya. Hafal lawannya. Kenapa? Supaya sempurna paham tadi, wajib hafal sekalian akaidul iman. Yang kedua, paham ta'rif akaidul iman satu persatu, satu sifat wujud, satu ta'rif, kidan satu ta'rif, baka satu ta'rif. Agar didatangkan ta'rif ini oleh tuan guru supaya mudah memaham sifat menyifat itu tadi, sifat yang wajib bagi Allah itu tadi, supaya tidak tersalah paham, lalu didatangkan ta'rif. Yang ketiga, syaratnya agar sempurna paham ilmu usuluddin itu hafal dalil nakli dan paham maksudnya, hafal dalil Al-Qur'annya. Nah, nomor 4, hafal paham maksud sifat yang berta'alluq. Nah, sifat yang berta'alluq itu ada 6. Lalu 6 dihitung daripada kudrat, iradat, ilmu. Kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, kalam. Nah, sifat yang berta'alluq itu 6 ya. Adapun hayat, ia kada berta'alluq sebab hayat itu mensahkan sifat idrak. Jadi hayat tidak berta'alluqnya. Jadi sempurna paham ilmu usuluddin itu paham sifat yang berhubungan, sifat yang berta'alluq, yang 6 itu dah. Nah, nomor 5, paham maksud sekalian burhan, tafsili satu persatu. Paham burhan apa? Burhan wujud. Burhan itu ada 14, wujud, kidam, burhan baka, mukhalafah, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyat, 6. Kemudian qudrat, iradat, ilmu, hayat, sabigi burhan, 7. Kemudian sama, basar, kalam, sabigi burhan, 8. Kemudian ditambah lagi burhan a'radul basari ano sidik, amanah, tabligh, fatanah. Berapa? 8, 9, 10. Berapa tadi? Tambah kudrat, iradat, ilmu, hayat, 1 burhan, 7. Kita tambah lagi sama, basar, kalam, 1 burhan, 8. Kemudian burhan sidik sebiji, burhan amanah sebiji, burhan tabligh sebiji, burhan fatanah sebiji. Sudah 12. A'radul basariyah sebiji. Jadi 14 burhan. 6 burhan itu adalah menerangkan dalil akal tentang sifat. Burhan wujud berarti menerangkan dalil akal yang menjelaskan tentang sifat wujud. Burhan kidam berarti menjelaskan tentang hukum akal mengenai sifat kidam. Burhan baka berarti sifat atau apa karena dalil akal yang menjelaskan tentang sifat kidam itu tadi.
Yang keenam, paham maksudnya bagi empat. Nah, paham maksudnya bagi empat, gitu deh. Apa? Nafsiyah, salbiyah, ma'ani, ma'nawiyah. Nafsiyah 1 yaitu wujud. Salbiyah 5 yaitu dihitung daripada kidam, baka, mukhalafatuhu ta'ala hadis, qiyamu ta'ala binafsih, wahdaniyah. Ma'ani 7 kudrat, iradat, ilmu, hayat, sama, besar, kalam. Ma'nawiyah 7 qadirun dihitung, muridun, alimun, hayun, samiun, basirun, mutakalimun. Nah, paham sifat bagi empat, sifat bagi empat. Yang ketujuh, paham maksud uluhiyah, istirna'in an kulli masiwah wa mubtakiran, dan ibtikar kullu ma'adahu ilallah. Paham nih toh? Berapa istirnanya? 50. Berapa ibtikarnya? Istirnanya. Istirna lawan ibtikar itu 50 akaid himpun di dalamnya. Yang ke-8, paham maksud mengandung makna dua kalimat syahadat bagi sekalian akaidul iman yang tafsili. Paham maksud mengandung dalam dua kalimat syahadat bagi segala akaidul iman yang tafsili terperinci satu persatu. Asyhadu alla ilaha illallah 50 akaid, 49 41 asal, 90 nah pas 50. Kemudian wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 9 asal, 90. Nah, maka jumlahnya di dalam kalimat mengandung kalimat dua kalimat syahadat itu, jumlah akaid di dalamnya asyhadu alla ilaha illallah 50 akaid, wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 18 akaid. Jadi terhitung dah di dalamnya itu tadi asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah 68 akaidul iman. Jadi sempurnanya paham ilmu akaidul iman ini, maka wajib paham yang 8 syarat ini. Udah. Melanjutkan pembicaraan yang telah lalu, yang akan datang ini. Jadi minggu tadi adanya Allah, wujud artinya ada Allah. Adanya macam mana? Adanya Allah Subhanahu wa taala tidak berpermulaan. Wujud, idam, baka. Adanya Allah taala tidak berpermulaan. Adanya Allah Subhanahu wa taala tidak berkesudahan. Adanya Allah Subhanahu wa taala nomor 4, mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis, artinya bersalahan Allah Subhanahu wa taala bagi segala yang baru. Dan bersalahan Allah Ta'ala bagi segala baru mustahil ya Allah mumasalatulil hawadis, maknanya bersamaan ya bagi segala yang baru. Jadi adanya Allah Ta'ala tidak bersamaan bagi segala yang baru. Lalu macam mana pahamnya? Supaya paham keadaan Allah Ta'ala tidak sama dengan baru itu, pahamnya macam mana? Didatangkan ta'rif. Ibaratun an ilmu masalati fi dzati wasifati wal af'ali. Artinya yaitu ibarat. Jadi musannif memberikan pelajaran ibarat daripada menafikan. Jangan sama Tuhan lawan kita. Apaan jangan sama bagi segala nama baru. Jangan sama apa? Fi dzati, pada zatnya. Zat Allah Ta'ala tidak sama dengan kita. Dan sifatnya wajib bersalahan dengan segala nama baru, dan af'alnya wajib bersalahan dengan segala nama baru. Mana dalilnya? Firman Allah Ta'ala, laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Artinya tiada seumpama Allah Ta'ala sesuatu jua pun, dan ia juga Tuhan yang lagi mendengar, lagi yang amat melihat. Jadi bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baru tadi. Sifat Allah Ta'ala kadim, lagi baki, lagi hubungannya dengan sesuatu yang ta'aluk sepertinya. Jadinya bersalahan Allah Subhanahu wa taala, adanya bersalahan bagi segala yang baru pada zatnya, pada sifatnya, pada afalnya, tidak sama dengan segala yang baru. Pada zatnya, zat Allah Subhanahu wa taala tidak berjuzuk-juzuk. Zatnya tidak bersusun. Zatnya tidak berjisim.
zatnya kejadiannya tidak dijadikan daripada langit, kejadian langit. Zat Allah Subhanahu wa taala tidak dijadikan daripada kejadian bumi. Zat Allah Subhanahu wa taala tidak dijadikan daripada kejadian nur. Zat Allah Subhanahu wa taala tidak dijadikan daripada asal kejadian api. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu zatnya bersalahan dengan segala enam baharu. Kenapa bersalahan dengan segala enam baharu? Jika bersamaan dengan segala enam baharu, apa salahnya? Jika bersamaan Allah Subhanahu wa taala dengan segala enam baharu, maka hukumnya baharu juga. Jadi Allah Subhanahu wa taala itu adanya tidak ada permulaan. Adanya kada kayak manusia berjuzuk-juzuk. Zatnya toh mungkin kita nih berjuzuk-juzuk, bersusun-susun. Mana bersusun? Terdiri daripada urat, terdiri daripada daging, terdiri daripada tulang, terdiri daripada sendi-sendi. Nah kita Allah Subhanahu macam Allah Subhanahu wa taala macam itulah. Tidak, Allah Subhanahu wa taala tidak bersamaan segala enam baharu. Enam baharu dijadikan daripada tanah. Contohnya Nabi Adam alaihissalam, Allah taala jadikan daripada tanah. Allah taala kada dari tanah. Kenapa? Sebab karena Allah taala menjadikan tanah. Iblis dijadikan daripada api. Asal kejadiannya. Allah Subhanahu wa taala tidak dijadikan dari api. Kenapa? Sebab karena api itu Allah taala yang menjadikan. Malaikat dijadikan Allah Subhanahu wa taala. Zatnya malaikat itu dijadikan daripada nur. Asal kejadiannya daripada nur. Allah Subhanahu wa taala kejadiannya tidak daripada nur. Kenapa? Sebab tanah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala, api Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan. Kemudian nur Allah Subhanahu wa taala menjadikan. Pokoknya kejadian zat Allah Subhanahu wa taala itu tidak berasal daripada kejadian langit dan kejadian bumi dan barang yang diantara keduanya. Kenapa? Sebab sesuatu yang asal daripada bumi Allah taala menjadikan, kemudian nur juga Allah taala menjadikan, kemudian api juga Allah taala juga menjadikan. Nah, makanya kalah Allah Subhanahu wa taala itu adanya bersalahan bagi segala enam baharu. Zatnya itu tadi. Bersalahan bagi segala enam baharu. Dan zat Allah Subhanahu wa taala juga bukan jirim. Apa makna jirim? Jirim itu juzuk daripada alam. Ini alam sebagian langit, bumi dan barang di antara keduanya. Nah ini ngarannya alam. Ada jirim itu juzuk daripada alam, bagian daripada alam. Apa contohnya? Manusia bagian daripada alam, ngarannya jirim. Tumbuh-tumbuhan daripada alam juga ngarannya jirim. Matahari ngarannya jirim. Malaikat ngarannya jirim. Kenapa? Sebab karena jirim ini juzuk daripada alam tadi. Nah, binatang termasuk jirim juga. Batu termasuk jirim. Pohon termasuk jirim. Nah semuanya itu jirim. Allah Subhanahu wa taala zatnya itu tidak terjadi daripada jirim. Nah berarti bila terjadi kejadian misalnya kejadian daripada jirim, maka itu bukan daripada zat Allah Subhanahu wa taala. Kenapa sebabnya? Karena jirim itu adalah dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Maka bagi jirim itu 4 perkara. Nah, jirim ini 4 perkara bagiannya. Supaya kita mengenal zat Allah Subhanahu wa taala itu kena. Nah, pertama jirim itu baharu. Ya loh. Dengan juzuk daripada alam ini. Alamnya aja langit, bumi, barang yang ada di antara keduanya alam sebagian ini baharu. Apa tandanya baharu? Dulu kada ada, sekarang ada. Itu baharu ngarannya. Kenapa? Ada permulaan ngarannya baharu. Ada permulaan alamnya, ada kesudahan. Berarti alam ini hukumnya baharu. Dan kemudian jirim itu menerima bersusun-susun. Jika manusia itu bersusun. Kepala, bahu, tangan, kaki. Tapi susun ngaranna. Atau juzuknya anu susun dua susun daripada manusia terdiri daripada
tanah, api, air, angin. Umpama bersusun. Allah Subhanahu wa taala jizamnya, juzuknya apanya? Zatnya tidak bersusun. Nah, nomor 3 tandanya jirim mengambil lapangan. Nah, jadi jirim ini tandanya jirim mengambil lapangan. Ini kita supaya bisa mengenal Allah Subhanahu wa taala pada zatnya. Nah, umpama jirim HP nah. Ini termasuk jirim nah, juzuk daripada alam. HP nah. Masuk jirim. Jirim ini hukumnya wajibnya mengambil lapangan. Mana lapangannya? Seluas dirinya. Jika jirimnya umpama HP didirikan, maka jirim ini mengambil lapangan seluas bagi dirinya yang orang lain tidak bisa duduk di sini. Si jirim karena kemana aja mandak? Diandak di bawah mengambil lapangan. Diandak di dinding mengambil lapangannya. Diandak di macam ini nah. Ini mengambil lapangan juga. Mana lapangannya? Kader luas bagi dirinya nah. Yang orang lain kan hingga duduk di sini. Nah, itu jirim. Jirim itu yang mengambil lapangan. Dan keempat, sempurna memaham jirim itu, maka ia menerima bagi arat, bagi sifat. Apa sifat jirim itu? Yaitu makadir. Jirim ini andaknya, namun kada di kiri mengambil lapangan, di kanan. Namun kada di kanan, di hadapan. Namun kada di hadapan, di belakang. Namun kada di belakang, di tengah. Namun kada di tengah, di atas. Pokoknya di mana kah? Di masyrik kah? Di maghrib kah? Di timur kan? Itu ngarannya arat. Itu tadi sifat daripada jirim. Jadi kita kenal jirimnya, kenal sifatnya. Artinya kita kenal zat Allah Subhanahu wa taala, kenal sifat Allah Subhanahu wa taala. Gitu nah. Nah, apalagi berjihad. Nah, jirimnya berjihad. Arti berjihad di hadapan kita ini berjihad nah. Di kiri kita berjihad ngarannya. Di kanan kita berjihad ngarannya. Di hadapan sungai, nah berarti berjihad. Di hadapan gunung, nah itu ngarannya berjihad. Maka jirim ini ia berjihad. Dan berzaman. Nah tadi kita disini, dulu ini ada itu berzaman, bermasa. Hampir. Tanda jirim juga tuh hampir. Hampir tuh. Tanda jirimnya apa ya parak. Berarti bila parak ini adalah sifat daripada sifat jirim. Jauh demikian juga. Itu kena dicatat nah. Nih, jauh tuh kena dicatat. Sifat jirim tadi, kecil, besar, bersentuh, bergerak, berdiam. Semuanya itu adalah sifat yang baharu. Maka mustahil Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat yang segala dengan sifat yang baharu itu tadi. Kenapa? Sebab karena apabila Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan segala sifat yang baharu, dekat, jauh, kecil, besar, bersentuh, berdiam, bergerak, berjihad, berzaman, maka adalah Allah Subhanahu wa taala hukumnya baharu juga. Namun Tuhan bersifat dengan sifat yang baharu atau berzat dengan segala zat yang baharu itu tadi. Nah, kemudian situ aja. Jadi kita kenal zat Allah taala bersalahan dengan segala yang baharu tadi. Zatnya tidak sama dengan segala baru, sifatnya kada sama dengan sifat yang baharu. Nah, jadi kita tuh di hari kiamat, tetapi kita ini belum lagi melewati titian siratul mustaqim. Belum lagi melewati titian siratul mustaqim. Jadi Allah Ta'ala berfirman dah, wahai segala umat manusia, ikutlah kamu akan Tuhanmu. Allah Ta'ala berfirman dah, wahai segala umat manusia, ikutlah kamu akan Tuhanmu. Lalu waktu itu ditampilkanlah Tuhan berhala. Nah di dunia waktu menyembah berhala, melihat Tuhan berhala, ikut Tuhan berhala. Nah menyembah matahari, ditampilkan matahari, melihat Tuhannya ada matahari di depan mata, ikut Tuhan nama mataharinya. Nama etikatkan Tuhan berbetis, bertangan, berkepala, ditampilkan Tuhannya itu sesuai dengan keyakinannya. Umpat nang mengikatkan Allah Subhanahu wa taala bertampak di hadapan, ditampilkan Allah Subhanahu wa taala bertampak di langit, ditampilkan tuh umpat bertaat. Empat. Lalu ada segulungan kaum. Habis dah empatan udah Tuhan masing-masing. Namanya nyembah berhala, umpat nama berhalanya, namanya nyembah patung, umpat patungnya. Namanya nyembah Nabi Isa yang diserupakan dengan syaitan dah. Syaitan menyerupakan Nabi Isa. Umpat masih toh, namanya nyembah Azir, umpat awan Azir. Karena Pak, Tuhan masing-masing udah. Nah, tertinggallah satu kaum. Lalu Allah Ta'ala berfirman, kenapa kalian tidak umpat Tuhan yang masing-masing? Ujiannya orang yang sudah
urang makrifat dengan Allah Subhanahu wa taala. Mengaji sifat 20, kenal dengan sifat Allah taala, kenal zat Allah Subhanahu wa taala apa yang berkata, ya Allah ya Rabb, bahwasanya nang telah lalu segala Tuhan itu. Kami kenal bahwasanya nang telah ada di hadapan kami itu, maka itu bukanlah Allah Subhanahu wa taala. Kami kenal di dalam dunia Allah Subhanahu wa taala tidak bersamaan zatnya dengan segala yang baru, tidak bersamaan sifatnya dengan sifat yang baru. Mana buktinya ya Tuhan? Nah itu tadi Tuhan tadi yang tadi dulu tadi, nampak tong tadi. Bejuzu bakapala bebetis batangan. Zatnya berarti lain Tuhan. Kenapa? Sebab kami kenal Allah Subhanahu wa taala bersalahan bagi segala yang baru. Nang kedua, apa pula tandanya pada lain Tuhan? Nang kedua, tandanya pada lain pada Tuhan, menerima besar, menerima tempat yang tadi di hadapan kami. Maka kami mengetikatkan dari dahulu. Nah, macam ini bentuknya bukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena kami kenal Allah Subhanahu wa taala bersalahan bagi segala yang baru. Sudah habis sudah. Lalu Allah Subhanahu wa taala uji orangnya tadi. Nama etikat kanan tauhidnya udah bagus. Didatangkanlah malaikat di kiri aras. Malaikat di kiri aras. Jadi malaikat ini mengaku Tuhan. Disuruh Allah Subhanahu wa taala diuji nih orang ini etikatnya nah. Benar kada etikatnya? Diuji etikatnya. Ditampilkanlah tuh malaikat. Nah malaikat itu tubuhnya besar. Besar tubuhnya. Jadi malaikat tadi berkata ana rabbukum aku Tuhanmu. Jadi jasa kelompok orang-orang ini tadi sudah etikatnya sudah bagus, sudah marifat dengan Allah Subhanahu wa taala, nya memandui. Walaupun kada suami ring tapi nya penandu. Apabila berjuzu-juzu, ini malaikatnya berjuzu nih, bebetis, bertangan, berkepala. Berjuzu. Nah, kalau orang marifat ini lain Tuhan sebutnya. Dan kedua tandanya lain Tuhan ini menerima besar nih. Kenal orangnya nah. Dan ketiga tandanya ini pada lain pada Tuhan bertempat mengambil tempat di hadapan kami, sedangkan kami mengetahui bahwasanya Allah itu kada bertempat, kada di kiri, kada di kanan, kada di atas, kada di bawah, kada di belakang, kada di dalam alam, kada di luar alam. Ini bertempat nih di dalam alam nih, maka ini lain Tuhan. Udah selamat di ujian nang ini. Kemudian sudah selamat ujian ini, didatangkan oleh Allah Subhanahu wa taala ujian pula bagi kita nah. Apa ujiannya? Didatangkan pulang malaikat di sebelah kiri aras yang besarnya lebih besar daripada itu, mengaku Tuhan juga. Disuruh Tuhan mengaku Tuhan. Aku juga Tuhan. Namun orang ini kada berubah etikatnya dari dunia, kada berubah etikatnya sampai ke mati. Kada berubah etikat dan keyakinannya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala bersalahan bagi segala yang baru pada zatnya, pada sifatnya. Nah, pada zatnya, pada sifatnya. Maka daripada itu, orang nambah ta'lid hampir celaka di sini nah. Di bintang ujian Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmu tauhid ini yang pertama ilmu yang paling pertama kali diperiksa di dalam kubur adalah ilmu tauhid. Kemudian di akhirat, nah belum nyeberang titian suratul mustaqim pulang, diuji Allah Subhanahu wa taala pulang tentang zatnya, sifatnya lawan kita nah. Jadi ngalih kita kada bertauhid. Ya, menandui Allah Subhanahu wa taala tadi dengan segala sifat yang baru. Berarti bila bersifat dengan sifat yang baru, berzat dengan zat yang baru, maka itu lain daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita jangan heran kita. Kalau kita sudah kenal mukhalafatuhu ta'ala li hawadis, Allah Ta'ala bersalahan bagi segala yang baru, maka kada goyang lagi hati kita tetap pendirian. Misalnya ada orang mengaku umpama sebagai Tuhan. Orang kan malaikat kan mengaku sebagai Tuhan, dan jin kah. Pokoknya nang kehebatannya jinnya berkata aku Tuhan. Apanya dikehendakinya jadi umpama malam nih, siang nih. Dijadikannya malam, jadi malam. Umpama malam, jadikannya siang, jadi siang. Umpama pohon kayu disuruhnya berbuah pohon kayu. Umpama banyu laut nang banyu dalam, disuruhnya kering banyu laut. Pokoknya napanya aja jadi mengaku sebagai Tuhan. Jangan percaya. Kita itu keadaannya. Yang pertama zatnya macam mana zatnya? Berjuzu-juzu.
hayyan nur gazatnya, maka itu lain Tuhan. Kenapa? Sebab bersifat dengan sifat yang baru. Di dalam alam kita kenal berjuzuk nah sudah. Yang kedua keadaannya di dalam alam nah. Berarti lain Tuhan. Yang ketiga keadaannya menerima tempatnya di hadapan. Umpama di hadapan, di belakang umpama di belakang, di kiri umpama kalau di kiri. Maka yang demikian mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis ini bersalahan Allah Subhanahu wa taala bagi segala yang baru. Jadi sifat menerangkan Allah Subhanahu wa taala bersalahan bagi segala yang baru. Ta'arif menerangkan, menjelaskan apa Allah Subhanahu wa taala bersalahan bagi segala baru tadi. Sifatnya berzatnya bersalahan bagi segala yang baru, sifatnya bersalahan bagi segala yang baru, af'alnya bersalahan bagi segala yang baru. Dalilnya laisa kamitslihi syai'un, tiada seumpama Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu jua, dan Allah Subhanahu wa taala juga yang melihat lagi yang maha mendengar. Sampai di situ aja, wallahu a'lam. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah ya Rahman Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wal jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma faqihna fi dinina wa 'allimna ta'wilana warzuqna ilma wa fahma wa hidayata wa tawfiqa. Allahumma astur ayyuban wa 'allimna anna la tazhab barakata ilmina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.